Chacao. Chi anchal qachol qabam qakwa Jesús. Waqtikil qarabal reqakulba. Korisistare qoqyinsale qama. Kitchaqe kutasaqe qlisakyua. Korisistare qoqyinsale qama. Ketchaqe kutasaqe qlisakyua. Laj Moisés anak tet kuntak li Dios. Kirisil tenamit sa lirayla. Kiskanem la Israel sa Shabishon. Inga chike kwan saru ka Faraon. Kiskanem la Israel sa Shabishon. Inga chike kwan saru ka Faraon. Chi anchal qachol qapam qakwa Jesús. Waqtikil qarabal reqakulba. Korisisale qoqyinsale qama. Ketchaqe kutasaqe lisakyua. Korisisale qoqyinsale qama. Ketchaqe kutasaqe lisakyua. Keechaq sale qoqyin la Israel. Kutasaqe ke kwan chi libre. Liqakwa at kitkolis tenamit. Ali Pascual numlem kisinqei. Liqakwa at kitkolis tenamit. Ali Pascual numlem kisinqei. Let's go, let's go. Ki anchal Ebak siya, ko siya, Wang sabing. Korisis Naok siya, kutul siya, kagoy. Kotasaqe shakyua. Korisisale Ketchaqe kotasaqe shakyua. Kwanchaq sale okyish maliqama. Lok katyak ralali Dios. Cristo Rikamatkot Kesalis Lichamil Kakwa Jesus sa Andi Pascua. Cristo Rikamatkot Kesalis Lichamil Kakwa Jesus sa Andi Pascua. Di Anjal Ireparabal repakolba. Koresin Ketchaqe kutasaqe lesakyua. Koresin Ketchaqe kutasaqe lesakyua. Esao sale qasqiti. La tupe qasqani qeqapaswa. Mozo tiksale oqtin sale raila. Tokuapan sale tutale qakwa Dios. Mozo tiksale oqtin sale raila. Tokuapan sale tutale qakwa Dios. Yo'qex chixjunilo, k'ehomaq junaq li aplauso. Choy chore Juan Lucas. Choy chore yo'qex chikib'al sa' Facebook. Estaba Estéreo Emanuel. Ani chiyaw keren chila. Masasa choy chikunilex. Masasa choy. Pechaki kwinaras in kush sa shkawan akong kuta at nagpakeke awan. Kutsapta yokohula. Juan Domingo. Bueno, sa ichulecho keresh qasqitzin, arin yokochi xloq'oninkil li qaawa' chanchal qach'ool ut chanchal qamusiq. Junaq li aplauso choq re li qaawa' xb'aan sa xk'ab'a'an ch'uch'uko sa li junal a'in. B'antiox li qajunal, ahí li tz'aqon xk'ab'anu, agrupación Jual, umaraqwa junaq chik li sa ichulej. Yokesh patz'al li b'ich aran li yokesh chiqilb'al aran sa Facebook. Yokesh patz'al naq takulun qakwa Jesus sa chok. Moteraj qabicha? Choq re li yokesh chilok. Barta kwanik ano. Sikamak le b'ich aran sa li Perel 332. Oye Dios, tihon kesh kish tiene qigat tz'ap li qakush shik naraj. Shik naraj ka batería. Awan Naktakulo. Shakling kesh bi malumak sila. Shakling kesh. Shakling kesh. Shakling kesh meshula. Meshtawag. Mashtawa tabi li kakwa Jesus nakpapolish cruz. Mashtawa. Mashlu. Mashinashol. Hilangin ko abiyak. Ayukesh ko les mata. Sana chile ko. Ding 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 ding. Ling ling. Natakulo kakwa Jesus sa Diyos. Eli Cristian te chutumakriki. Aki kutun rigisimas kwaki. Natekwakli wichik kamena. Sa komonel. At kapwa sa takulke. Kamatan kakunelikua. Akwigin kung kutis mata. Kocharu sieo buchmaru. Chinados como chinados akabichan. Nakakash sa ikachol sa likochin na nakwan. Ang Diyos yereh Ruel Cruz. Nakakash sa ikachol sislokoningil ikakwa sa iyang. Trut at yawak. Kung nakatrut at yawak. Sipanak kakakash sa ikachol sa sila kuwa Jesus. Kuwa. Natakulo kakwa Jesus sa Diyos. Emli Cristian te chutumakriki. Aki kurso rigish ni maswanki. Natekwakli wichili kamena. Akwa natakulote. Kamatan kakulilikua. Akwigin kukutitapata. Ocharu sieo musmano. ch'oolejil choq' reheb' li xe'okenk sa' li k'anjel a'in. Wankeb' aran Estados Unidos. K'ehomaq junaq sa' eech'oolejil, k'ehomaq sa' eech'oolejil cho'q re li Qaawa' Jesus. Wi yookat xk'eeb'al aach'ool chirix li raatin li Qaawa', tatxik sa' li xnim uq'. Pero yaxkab' rix aach'ool, jun nakawaj nakatchal, jun nakawaj naq ink'a', maayo'ni naq tatxik sa' xnim uq', sa' xtz'e tatxik. Aran taxatyaab'aq. Toj aran taaye, ah, pero ch'ina'us nawek'i naq inb'ichan rix naq rub'el krus. Yos, pero mas sa neke'xye, maapatz' chik ak xnume'kaq chikan. Yal aaq'e naq toj nakatru, yal aaq'e naq toj wan aahoonal, ut yal aaq'e naq toj wan aakawilal. Naq yajaqat, kawin taxaq tiixil raj chaq'at, pero moko tatruuq ta chik. Sa ta naq neke'aatinak tinb'ichanq raj chaq'at, moko tatruuq ta chik. Ut naq toj chaab'il na'el aakux, b'ichan, loq'oni xk'ab'a' li Qaawa'. Sa' li ch'och' choq' eere, b'antiox li qahoonal chiqunelex.